Hello. Tulai a thilse thilphalou khat um ahile, chunglanga GMFDI Nuchin Khulam te ingoh lele u hi kalung nong behseh inge, iti le ichi diu hita. Chu ama akisei kit ahile, thilha hou ve tikit nalai u kati. Hei, lho battery low. Lho kichim lou. Lho paralyze. Kon jong thilha hou momo nante tia. Itahsan lou a le, jong to kitou thima hi di chu. Bol di toh di neilou ham, mi kidem dem in. Ahilou be khat jong editing ibol uva, iche tan lele uva, ihi sa nau ji, chu hi. Chubanga editing thiam hiu lou, kei hi edit nin bol uvin lang, ahoi dom khat nin sem tau, hi bang kihoi mo ahi. Min thupha, khojat lai thupha, asang sanga thupha seidoh. Koima jong holiday jong tilou. Mi seikhel chang hi ke, tu chunga vang chu seikhel ngai hi na. Editing abol lele uva. Mi min sit di chu bangai deu ham kalung dong. Momo na. Min genthei chaga ahing mo ho khojat lai um pia na. Vekola. Chu ang kho isu lung neo kha deu khu tijat um chu. Iham tin boina khat hin neo hen lang hi lela. Koiman amo vet tavin la gave pon tin. Genthei chaga hiti tia ga kithopi dat dat la ki um pon tin na. Ha chu kei vang chi masang, a kikhoma chi hoi kana doh ji hena. Ka tahsan masanga chu. Nangho tabang kana hi lai chu. Thilha hou momo ham. Ipi ti ham. Mi fasting pe la chi ji ahilou ahile. An ngol a hana nampia dinga tao jia. Eihon langa lupna chunga kangkal noiya hei ha. Mi hitia idem jiu hi. Ai thei hi. Smart hi. Koi chu na hi pouvin, eiho na. Kitosot diu, kisupport diu, adih lou khat um la. Nu chu chu alai, asei kah chu adih pon hiti jo le, ti ho hi. Kisei hen na hin le, mi ngaisang ichan diu. Chule, khan ikhan tou diu hi. Tua hi, katei. Live ve ho jong khu, asei khel, anei dem, ti na. Nga jong tama tam ji hi. Hia hi kisupport, kitosot u tin, kitosot pou tin. Mo tu lang sang sang a hi. Amuna um te hilou. Atao a chi ho jong imusit u, imusit gamu hitai na. Ipi lai hu kichia ga tao tao dem. Ina jong tao thei mem. Ai chi chu la ina jong tao kit.